Wel, mae'n rhaid fi ddod o hyd I waith rhan amser. Dwi eisiau arian. Ond fi ddim amser gyda ti wedyn I chwarae golf. Oes rhaid cael gwaith rhan amser? Oes. Mae nifer o cwmnïau yn hysbysebu ar-lein. Beth am swydd mewn siop trin gwallt? Byddwn ni'n golchi gwallt pobl, brwsio llawr a nid te a choffi trwy'r dydd. Siop trin gwallt. Dim diolch. Bydd pawb yn hel clecs a bydd y lle yn swnllid. Beth am waith mewn caffi? Mae'r caffi yma eisiau person ifanc I weithio bob bore dydd Sadwrn a bore dydd Sul. 10 o'r gloch tan hanner awr wedi 1. Dydd Sadwrn a dydd Sul. Dim ond yn y bore. Byddai wedi gorffen am hanner awr wedi 1. Mae'n swnio'n dda. Problem. Rhaid bod ni'n 17 oed. Na, dwi'n 16. Beth am swydd mewn siop chwaraeon? Rwyt ti'n dwlu ar chwaraeon? Siop chwaraeon ar y stryd fawr ydy hi? Mae'n swnio'n dda, os rwy'n ffôn. Oes. Dyma ti. Dwi'n mynd I ffonio nawr. Beth ydy pwynt gwaith rhan amser? Rydyn ni eisiau mwynhau'r penwythnos. Dim gweithio. Hefyd, mae gormod o waith cartref. Mae gwaith rhan amser yn dysgu sgiliau newydd I chi. Hefyd, mae'n brofiad da. Dwi'n gweithio mewn gwesty bob bore dydd Sul. Mae'n hwyl. Mae ffrindiau newydd dy fi ar y staff a dwi'n ennill arian. Wel, dwi'n cael arian poced gan dad pob wythnos. Ac os dwi eisiau mwy, dwi'n gofyn. Ond rwyt ti'n cael dy sbwylio. Mae bod yn y gwesty yn helpu dysgu am fyd gwaith. Hefyd, wi'n mwynhau bod mewn tîm. Mae manteision yn sicr. Ond mae pobl sy'n gweithio yn flinedig. Dwi wedi blin o weithiau, ond dwi'n gweithio'n galed. Ond dwi ddim yn gweithio dydd Sadwrn, felly fi wedi gallu mynd siopa gyda ffrindiau, neu mynd yn syrffo. Mae'n anhygoel. Mae syrffio'n heriol ac yn galed. Bryn, mae bywyd yn heriol. Mae syrffio yn heriol, ond mae fe'n hwyl. Hefyd, mae'n helpu chi cadw i'n eini. Wel, dwi'n nofio weithiau a dwi'n chwarae golf gyda dad ar y penwythnos. Ond mae'n well gyda fi chwarae gemau ar yr Xbox. Newyddion da. Ti'n mynd I siarad gyda rheolwr y siop bore fori am 10 o'r gloch. Wel, mae'n rhaid fi ddod o hyd I waith rhan amser. Dwi eisiau arian. Ond fi ddim amser gyda ti wedyn I chwarae golf. Oes rhaid cael gwaith rhan amser? Oes. Mae nifer o cwmnïau yn hysbysebu ar-lein. Beth am swydd mewn siop trin gwallt? Byddwn ni'n golchi gwallt pobl, brwsio llawr a nid te a choffi trwy'r dydd. Siop trin gwallt. Dim diolch. Bydd pawb yn hel clecs a bydd y lle yn swnllid. Beth am waith mewn caffi? Mae'r caffi yma eisiau person ifanc I weithio bob bore dydd Sadwrn a bore dydd Sul.
10 o'r gloch tan hanner awr wedi 1. Dydd Sadwrn a dydd Sul. Dim ond yn y bore. Byddai wedi gorffen am hanner ar wedi 1. Mae'n swnio'n dda. Problem. Rhaid bod ni'n 17 oed. Na, dwi'n 16. Beth am swydd mewn siop chwaraeon? Rwyt ti'n dwlu ar chwaraeon? Siop chwaraeon ar y stryd fawr ydy hi? Mae'n swnio'n dda, os rwy'n ffôn. Oes. Dyma ti. Dwi'n mynd i ffonio nawr. Beth ydy pwynt gwaith rhan amser? Rydyn ni eisiau mwynhau'r penwythnos. Dim gweithio. Hefyd, mae gormod o waith cartref. Mae gwaith rhan amser yn dysgu sgiliau newydd i chi. Hefyd, mae'n brofiad da. Dwi'n gweithio mewn gwesty bob bore dydd Sul. Mae'n hwyl. Mae ffrindiau newydd dy fi ar y staff a dwi'n ennill arian. Wel, dwi'n cael arian poced gan dad pob wythnos. Ac os dwi eisiau mwy, dwi'n gofyn. Ond rydw ti'n cael dy sbwylio. Mae bod yn y gwesty yn helpu dysgu am fyd gwaith. Hefyd, wi'n mwynhau bod mewn tîm. Mae manteision yn sicr, ond mae pobl sy'n gweithio yn flynedig. Dwi wedi blino weithiau, ond dwi'n gweithio'n galed. Ond dwi ddim yn gweithio dydd Sadwrn, felly fi wedi gallu mynd siopa gyda ffrindiau, neu mynd yn syrffo. Mae'n anhygoel. Mae syrffio'n heriol ac yn galed. Bryn, mae bywyd yn heriol. Mae syrffio yn heriol, ond mae fe'n hwyl. Hefyd, mae'n helpu chi cadw'n eini. Wel, dwi'n nofio weithiau a dwi'n chwarae golff gyda dad ar y penwythnos, ond mae'n well gyda fi chwarae gemau ar yr Xbox. Newyddion da. Ti'n mynd i siarad gyda rheolwr y siop bore fori am 10 o'r gloch.